Kia pa keu lei rasam bam ke. Rom 8 gu 29 kia pa keu lei. Apu, nu kia pa kedibe sam kie zena, kedeipereime ne nang suge dui ze ngam ze bam che lau kagene, nang lungsui tewresi ze bam lau. Chidezaine Hera ne nekau kaningbe mei da Hera lungsui nang si le ra hangge zai. Sei de lei. Aize pelang kata, i ne rang dibe sui ge apu gu verse ne da. Zai i ne alame kia pa kanibe za, Rom 8 gu 29 ge. For whom he foreknew, he predestined to be conformed to the image of his Son. Chine pa si ntuanime dage, pa ne pe na luilung hang pelui hangge pa ne himtuai ndibe ze, chize pe na de lei kacheube si ra hang ziegene, chize â ne pa ze railangbe na, railangbe helei ra si peitew ra hang ze, apu kena ze, chize ngking a dia ka lu ze, ndaigume tatew ze, ndaigume zai gene, aseu ze, apu gu samki ze, ziemmena nangnui ning pa ra lau, seube ze i history, sema ka Bible ga rang dibe ze rang ai u lei. Nangnui, aseu ze anui haimena ntau ze, ntau i rabe tew lu ze anui ngking kelei kilometer ze. Anui kedeiperei ge lung luage, miduang gabe, misui kahereube, misui pata dibe na pui ze, sepau ting ne ti lei, misuibe ting a keduime ra lei. Ringsim, sirba, ge tenai, ge, chize misui ze bamme ting ze, keduine runbe de lei. Chigume ze, tewresi dai bam ra hangge Apostle Paul ne, pa chapter 11 ze close tewbe ge, pa leadership nia, da pa hekuinam Rome city de rang lei. Rome kelua ze hekuinam, chipau ge, zena peze disube modern city dilang pa kat de lei chipau ting ge ze, Apostle Paul ring ting ge. Anui rapeu, pa kenim lu nim lu ze, pa sau lu ze, mpa kade lu ze, pa hera tâtew su ra ting ge. Chipau kedei ge, chipau Rome kelua de city ze, Greek ne Latin ne sam ki de. Mi haimena guangbe bam ge, pa ne, apu gu sam, pe gu sam kia ramme reader me hangge, pe lungsui ge. Pa Rome tasang mari lei, pa Rome kedei ngau mari lei. Aize, mâ gene Corinth gene pa rau lei. Pa medaibe gu, pa medaibe missionary journey ta ku lei, ze pa ning bam lei kena du. Pa kechumbe gu journey gene Rome gene pe su ga tewsat ni de lei, pe guang dang ni de lei. Pe lungsui ge, agume gu city dibe ge bamme ze na leine lung ze. Hera se kesam kesamme bam, zai mi kanumbe, kelungbe tak kecham cham bambe ge. Zena lung ze, kedeiperei lung rabe gu lui lung zene, puiting, tena ta bam di dege. Apostle Paul ne Rome dage. Sau, kedeiperei lui lung ne nangnui su ngam ze bam ma ra lei. Hera gu herui ne, Khrista gu herui ne nangnui lung tewresi dai, de ma ma de lei. Chize pa rangbe sam ki ze. Pa, anui guang anui Rapeu Jisu Khrista ne kedeiperei ge ziemmena du kandamme mai gu lungsuibe dage pe gu image. Aige likeness, abe nai image, abe de zie kuage kaisamme mak lei. Genesis 1 gu 26 ge. Zie kuage pelui kanzabe, te gu kena kaisamme mak lei de. Ne du English ga kaisamme lei. Hera ne pe su ge ziemmena du kandam luage, naka anui lui kanzabe ndam ki lei, kaseu luage, English ge rabe benai zie kuâ nzau makbe ze, ne gu melak tew teiwang dai mei, si mak kane du i, English ne rabe zene rang a da. Ya English a pi lu ze, image keta, likeness keta, ai kena la lei ni. Zie kuâ ga ra mak ge heu da. Genesis 1 gu 26 da. anui lui ka'nzuabe, a ta le zie kua ga. Pau ziegene, Hera luilung, Hera ne ziemmena du ’ndam mai luage luilung kena bam mi lei. Ne kangaube, ’ngkangaube, ziemmena dage likeness, pelui ka'nzuabe. Pa kenabe ge, pe gu image hebe za, character, pe zai di de lei. Hungbe, ka'nggiabe, ka'nsibe, Hera zai, aize, ’ndam mai ni ku lei. Gadibe za, Adam dagene rena dibe za image de lei. Tewsulaube, tewgapaibe luage, hemui gene, kawai dibe luage, Hera luilung tak ge gadibe za, kehungbe, ka'nggiabe, ka'nsibe, aize gadi de lei. Sena asam de, tebok tok tok ka ne mingki mi mak ka. Aize i rang mei be rimba za, nde gu matak tew de, anui dage tew resi ra lau, kasebi de sa meibe ziegene aize pi bang i ta ka lei. Hera luilung yibe za, nang mi lui ne ka anui ngaube mak lei. Outward appear mak lei. Hera luilung, tew resi rabe za, mi zu mak lei, mi pi tang mak lei, mi pei tam mak lei. Kane du, Hera ne pe gu image, chi. Zie kuâ ne tau lei se lau. Pe zai, pe luilung tak, Hera luilung tak. Hera dage bam ze, chide tew resi ra hangge nang mi lei. Eden kereige gadibe ze, chipu de lei ni. Hemei ze pum tew de pa pakpat ti, dege ga kanzube ze, chipu gu herui ze gadi ku. Pelung a la, Tingwang. Pa ku lei. Genesis 2 gu 21, 23 gu. Pa na rang da lei. Penai bam sia sam ze penai helian lak ze pak tat dibe sang. Hera gu present. Hera bam ze bam ze gadi tap kai di kau si da. Hera dage, Hera benai ziemmena dage bam ze pelui mak lei gu. Hera luilung tak ze gadi kau. Adam ne Eve dage. Ebi ge penai naked bam de sui. Pa ne peu dau lei. Mâtew sua ga di da. Manneu ne, penai su nu kai lu la leu ze. Kauring tewsat de lei. Kauring tewsatbe ze, kauring ne kau ne tewsat lau, asabe ze, tewsatbe ze. Pegei, pemi hungme lu lu ze, nu kai ra hangge. Chigene, tew resi surai lang lei, Adam ne Eve. Penai puani siabe manneu ne herui luntu ka lu kaibe ze, Tingwang hangge kadamne pa sang di de lei. Sebibe ziegene, kauring tewsat lei. Pemi hungbe, pegei, kebui gei ne penai su nup kai bi de lei. Raitube, penai su ge tew resibe. Pau sang dadege penai, seze tat tibe sangge, kedeiperei ge, Adam su, Tingwang pelung chang ze. Ndaigum ze, Tingwang Adam du ga desiang tew mak lau. I ne nnei bi ga zang lei da kadebuak lei. Adam du desiang tew mi tew mak lau, be tew de lei, ze rakiana ramme rang kau. A gu Bible ga tew mak lei. Desiang tew mak lei, Adam dage. Genesis 3 gu 17 kene. Hei, mipui nung. Adam bai, tewbi zene nang mipui nung kuâpeu lam, ze gu. Hei, Adam bai, nang ziegene, kedei kang, nang lung rabe kedei de, siang gai ne lei, bi ta lei si. Pelama, pe gu, nung ka, pelui ka'nzuabe. Hera gu, Hera pum di de kau, anui pum de. Adamme pum ze pe ba siam di kau, anui lui ze bi ge Hera kezau di de lei, sige Adambe bam di de lei. Pelui ka'nzuabe Hera bam di zene pa siang dau lak di da lei. Aize pelang kate. Chipu gu Adamme dage gadibe, Hera lui ka'nzuabe gadibe ze, ga'nzu zau, tadege. Apau pum, hemei ze pum kangaube pum ze, ’nrakeu dege sut ra hang ziegene, ripa ra hang ziegene, kauring, kauring, kauring sige, Eden kerie ge tewsat kabe gu gum ze, ’nzuakeu sut te bam de lei. ’Nrakeu tâne, ziemmena kauring gene suk kasang de lei, pau zene Hebrew ge rang ze. Ketum si zai mi zena, apau gu, herui ane lui si lak lei, ade. Jisu Khrista ne, wangkeu lu ze, ziemmena lui lung lung ngang de lu ze, ziemmena lui ’nzua, ze wang dai beibe ziegene, pe gu image, pelui ka'nzuabe de wang kadai de lei ni. Chigene, haimena du, connect tew dei bei kau. Pei herua de kam, ai dei bei lei, pelui ngau da ra hangge. Namai mui ze, anui ning ne ra hangge. Kedeipeirei hemei ze pum. Anui i sang lung ne bui lei kane du. Chipau gu hera lui yibe. Anui su ga la lei zene. Pampui rang heu lei. Anui Rapeu Jisu Khrista heling ge pa wangkeube ze. Ziemmena lui gadibe ze. Chige Eden ge gadibe ze pa teleu lu wang ga dai ku lei. Ziemmena du ’mpau da ra hangge, tei ’ntuk kai da ra hangge, tew resia da ra hangge. Pau ziegene Apostle Paul ne Rome herakiangna du a gum ne rang de lei. Nangnui kedeipeirei ne pui de lei, kedeipeirei lui lung ne pui de lei. Kane du hera lui ze ga de lei. Hera lui kat ga de lei. Pau ziegene nang lungsui herui gene wang dai lu ze tew resi da lau, seu de lei. Transformation de kedeipeirei gu secular gu term ne explain tew ra da, i beza beza du rang lei ne du i herui si ne seu rang lei rang de. Hedui benai, hemi, hero ai lu ze, aize hemi pat de lei ni. Tew kelibe kat wang de lei ze. Tinggumpui, pelui sia kakesangbe kau. Pelui sia kesang kau lei kane du. Pelui tew keli ra hangge, masui ge gu lu ze pesup, ne pesu ’nzui si mai lu ze. Bam, bam, tew ta di, sak ta di de, kezui, zui dege, kara pa da dege, pemui si tewpeu, kai lu ze. Pemui si gene boto, kai lu ze, ’mpengpui tew lu tat ti de. Apu gu language de Apostle Paul ne rang lei. Nangnui lui siabe, kedeipeirei gu lui siabe ze, kezui tuâ ne lau. Jisu Khrista zai ne. Chige process bam kau de lei. Peze ba peting tatbe kau lei. Tew keli rabe, tew resi rabe ze peting tatbe kau lei. Josepbe ringting gene anui ngau lu bi lei. Pe sikiname ne ngau lak ge zotuâ na. Zotuâ da, ’ngki lu ze Potiphar pe kie kai da. Pe su ge ngau kanggiame ne puiting bambe dadege, chigene pe ki hezeipui zene mâ kesiabe tew de na, kumtuâ de na. Jail ge ’ngkeu kai de da. Jail gene bam, bam kebangki gene. Kebangki ne, kebangki ge bamme, ziemmena ram du ga ripat chui. Penui mang ze, penui lungkareu de, tew resi chui, tew resi kumpat de. Wang lai lu ze, Egypt ge ’ngkeu lu ze. Egypt gu heguang tew de. Pakta ga perisi ge. Ziemmena ringting kat ze process bam ku lei, pa pechat pechat bam ku lei, ta hang a ku lei. Tew kakelibe ze lukane keli lak lu ku ma lei. Apau ringting kane teleu lu lu ku ma lei chize. Saume, apau ringting, mi gu ringting, petau di lei, zebe sim di ze, nang ane pe pui ge gut te lei. Nang pa ’mpui ge gut te lei. New Testament ge pie de zene, Luk 15 ge pie de zene, pe na pangga ndipeu rasam ge aia. Tingwang pelui wang da ra hangge, pa na panda tew de, parable tew de, rang aibe lam lei. Hegum lau pa. Pepeu dage pa bam, bam ze, pedeu yibe ze, pa ngai su lei. Lung yi mena tew ze. Pe gu process pa tat su rabe. Pe gu ringting tew keli rabe. Pa hangge ’nsuk tat rabe gu ’mpui ze pe dage ning su lei. Apeu taige bamme, i napeu tewbe gu heu ze apeu du kieu lei. Pe gu turning point de lei ze. Zena kikime, kedeipeirei ga nang i lungdau a, mi lui i ra tew dege, apau ’mpui tat su ra hangge, kedui runa leu lei. Mi heu pei ai, mi lungdau ra pei ai, mi mui tat kai, kedeipeirei ga hera ne nang chu, pelang kame ge ’ngking ai de zene, apau gu ’mpui tat ra hangge chuk la. Pe na pangga ndipeu gu rasam ze, panda tew de Tingwang ne rang lei. Apeu gu kebamme lei, i ne pei lau. A sipeu nang zi rabe de tem zi de tem chak kai du lau. I ane tatpat ku de lei. Pa tatpat ti lei. Tatpat kap kaibe mai, pepeu dagene, pa tatpat kap kaibe ge, pepeu lungsui anui haimena pie kai ke lei. Pa hanggane mi kau de lei. Kezet tat di kau de lei, mes du. Pa ne ya kezet tat de lei tat di ne pepeu lungsui a, ana mâ kedabe ga lei. mi leu du, hangsiabe leu du, pe mei gabe leu du, pe pibe leu du, ana mâ kedabe ga lei ze, pe lungsui ge bam ringchim bam ku lei. Nai kamai a pa, a kuâ ning tau tai gu lei. Pa service le tew mak rai. Pa tâtew si mak rai. Mâ, taka bam ga lei seube ze, aipau gu sam ’nda gene Tingwang lungning pei lei. Pa kezie, kezie, kezie pe heu bam luage, kezie, kezie, kezie tat tat lu ze, kezie kam, aige pe dage sau ne rang kedai la. Mi ne rang mak lei. Herasam pie dadege, pelamane, pa kezie bamme ge, perunne ning heli wang da ra hangge, Tingwang ne pe peu ne pe gu herui ’mpat ai bi ta lei. Mi ning dau lak lei Tingwang ’nggia ze. Pa tewmaube, tewsuaibe, pe pî bang pa decision ne lu da lungzeu ne tew lei tatbe ze, pa hangge kaherumbe, hekum daube, pe kanggabe, relationship tap ta, pe gu environment du tap ta, pe kangme mi du, meri meta ga de lei. Pa hangge tap kum, kesarang kangga sige. Peduang ga de chang ze pa lungsu di de lei ka. ’Ngkeu lu ze kebak, guibe peu taige ’ngkeu ’ntau dege kebak kechuk pa, pa ’nzei kechang lei. Sigene, herui ne pesu ’mpau su de lei. Nang peu bam, dai kau ga la lau, nang ning tau dai mak mei. Seube ze, mi ne rang mak lei sige, kebak hangkutpeu du, nang peu dai ma wang dai lau du rang mak, pe kangme du mi du wang rang mak lei, kena du perunne decision luk dai lei. Ramme name, namai mui ze, nang su ge, ’mpui ne ’mpeu ne, nang kangme ne, anui herakiangname ne, ala ’nrei wang dai lau, ze rang mak lei bui lei. Nang ne kau sui gene aipau gu hera benai, hera gu lulung yibe penai tap ti lau, duak tat ti lau, seube ze, mai mi ze ning ai ki lei. Anui suame tingkum karsi pa ka bang suame pa ku da. Anui peting yibe tat ta. Anui lungpang ze lung la leu mei nang, chipau peu gu. Nang tew ra sak kahang zene, nang lai kai ze tew ra sak ka ngau mak ka bam leu bui mei, chipau peu gu. Nang kangme ramme nang chu si ta di, nang kau tewbe ziegene mei, nang tew siabe ziegene mei. Zai kilung kang gu, kakeleube le mei. Mi nâu mena peu gu de mei. Mi sing kena gu de mei. Mi ra tap kam di ra lu lei za. Tingwang, pelui ga dibe. Pe zai image le. Pe gu herui. Tewri sie de ra hangge. Namai mui zeu lei ze mi haimena du ’mpau ze mai lei. Mi hangkat, hangkat zi ku lu ze. Nang, ne kau ga la lau. Ne kau sui ne, nang anai ria tap ti lau. Ne kau sui ne nang duak ti lau. Seube ze, Tingwang anui su ’mpau ra hangge, pe gu herui. Pe gu kahung kanggiabe ze. Tewri sie de ra hangge. Mi haimena du, peting pei ze lamui lei. I meram rasam a, se ze sam a lei, a kina kilung ai ze kum, nai kum pat tibe ze. A kilung ai se pat ti lei, last kena. I telephone tew tau de lei. Na hereu sang di de guai lau se. Eu lei, hereu lei. Hedu pe gu ringting lam pa si lei. Na lang ba ne. I lei ze nangnui kuapeu ze lung lu lei za, hera kuapeu lu lei za, a gu ringting ze du i sang la leu gu lei ze. Last kena pa se rang lei. Apaupeu ze, heli wang di ta lei. Last samkie luaibe ge, ’ngkeu chang sing, aige, ’ntau gap ai dadege, kebak gui se dadege, pelung sui, pepeu ki ngau kam. Pe na du sa ta lau, a gu, a peu gu kebangme ramme, tew kam lak, sa kam lak ze. Heguang gu kebang lei bei ga penui gie tew ze bam, alame pe na singbe i, mi kezeu de ra tew bam ze, hera gu herui ne ’mpau su di lei ze da. Tew resie ra hangge hera ’mpau ze bam ze, pa recognize tew de reng ka. Wang dai u lei, a peu kilame wang dai u lei. Pa ’mpui tasup luage, kangngambe, hingbe, perene pesu ge ’nnum tew ta dibe, pezat, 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 kakam, a lu ze, pa ’mpui wang. Pe gu kebangme ne ngau rai de lei. A peu gau, a gu master gau. Anai ki gene, nang ne hungbe nang na tat ti pe ze wang dai mi de lei. Pau ai luage, pakpat de lei. Pakpat ta dege, pe peu, lungsui hang ning ai lu ze pa na, a su niam te chang lu lei. Mâ ge pe na hang lu lung du pe gu kebang hang, pe gu kebang hang lu mak kena si ta de lei, se pe gu decision lu pa wang kau. Kena pe peu na kahedau tak pi ne. Wang gap kai dege, pa mai bi ta lei se. A na wang mi de lei, mi tat tipeu, ngga dipeu wang mi de lei, ze pam kat ka lu ze penai, kat kachu ge, pam lu ze, penai sui se ze. Saulo, neka nai ki ge heni zu de lei. Nka heni mpung de lei. Ndaige, nai ki gu kebui kebak peluibe la. Pa mpung chu lei pe peu. Anui Rapeu, sam pan da te de peibe. Hemuime kat, helung li wang lei za, tinggîm kedei ge, angelme sang sang du ngua lu ze, helu lei nui, ze kau sui. Namai mui ze, nsomai pa mak lu ge, a ze menung, a ramme na menung. A pu ruage, nang kezau lei di ze na, anai gu herui kezau la lu lei ze na, anui Rapeu mai mui ze, sui sang rabe mai de lei. Na ram ze mi ze herakiangnam du ngua lu ze, tinggîm angiam du ngua lu ze pa, ni rabe mai de lei nui. Heni u de lei, sui mak ka. Anai gu ringting, receipt da, ze su de lei. Anai tewneibe ne, saneibe ne, nsomai pa rabe ze, hegui ze nang gu, nang ne ning aibe, nang sak aibe, nang tew ra riam aibe ramme ze, receipt da, pa gu lei nui. Ze na hangkat ringting, heruime ne dau ai dibe seube ze, mi hangkat ne du tewham de la ku lei. Receipt da, pa gu lei. Namai mui ze anui seu ning ki lei. Nang i ndai ge la lau, ne kau sui ge tat la lau, zebe ze. Anui ning tau lei zai a. Namai mui ze da. Kakechangbe, anui gu originality. Hera ne, Eden keri ge ndamai be gu lui ze wang dai de lei ni. Pelui wangchang sing ai u de lei. Pau ziegene, i nangnui gu wang ze, nangnui ze a gu temple lei, kakelumme ki de lei ze rang de sui. Sige wang de renew tew ra, tew resi ra hangge, transform tew ra hangge, Tingwang ze, anui zu invite tew la mi lei. Life is a most difficult exam, de lei. Mâ sime ne. Ringting ze exam tewbe ruage hunglang langbe subject de se lei. Many people fail because they try to copy others. Na ramme, fail tew kun sui lei apau da subject da, hezu hube ngau mak ma lei pelama. Azang ne tewbe tak, azang ne tewbe tak, tew ra hangge, haimena keke gu copy tew ra hangge, nram de di da. Not realizing that everyone has a different question paper. Haimena ning tau ma lei. Azang pui ringting gu maneu asam, a gu ringting hera ne neu asam. Kesam, kesam ringting tew a pei lei be chi mak lu de, azang ne tewbe ta tew kam. Kabui gau so, kabui gau ta kam. A kabui ne, aya copy tew gau si. Ngkabe ne sarasi tew de se, sarasi tu, ga de ga sarasi lu bi kam. Zang teng den, sarasi lu ga. Gari, de se. Camper. Pickup. Bolero pickup. Ade ga pickup no. Hangka kanga fail de di ko si da. Nzua kam, ai te ga. Tingwang ne, aseu ma lei, nang hang, nang hang mâ neu rabe, sam kam la lei, pau ziegene. Mi haimena, a gu ringting a cham lei, a kangpui gu a cham lei, kaseube ze, compare tew su lau ze ku lei. Haimena, nang gu, nang gu, nang ne ring ra pesuibuibe ze Hera ne pei ku lei. Miramme peu pung a lu ze, nsa lei ze, aseu su ki lei. Ya pau tak tew ne lei, aseu su ki lei. Anui ta rabe pui ki mi ti bam na mi lei, anui ngam ki pa ra bam. Tew resi lu mak lei ze na, apau pui tat tat lei seu lei. Sumai pa ne topic kedabe pa de u. Nang gu ringting ge disturb tew rabe a gu ringting ge. Karesibe ze, ne kau ne wang lau, zibe da Hera gu herui gene wang ra de lei. Nang su, a su, herui gu Hera, Hera gu herui de wang gap kai mai ze nang sui sang da nang tiu lei. Anui hangge, hangam ki pa ra hangge, anui suame, anui ngambe pa ra hangge, anui hangge, ndai ti ra laube anui si ma lei. Anui sai ga herau, Bible rang lei herau, ngkam de lep dak kai bei da. Mi haime du nsa la mi lei, nsa sang ra hangge nsa la de lei. Be kau mai ne sipau herau zat, anui du nsa sang lau sebe ze, anui si makbe ziegene. pa ki lei. Anui apau kedeipeirei ge, Hera du dau ra pa ra di da kesa mi kum pang a ku lei. I rasam ka ning tau kedaibe la lei. Hegau sipau. Hegau sipau de competition ke bang kau. Wibe, hingbang pai lu heme hangchang lu da, tuâ lu ra, seube kau. Ya chui, pa da, keube za de lei kau. Nap, namame keu ze, ala pe kangme bam di zene, ’ngkeu de lau, kikeu de lei, ’ngkeu de lau, kikeu de lei, lung tewbe ga. Ma, chima, keu sang ziu de rang lau da. Pa de chei mak pe kau de pinsu, keu da zena ramme, yu, ho, ho, azang peu phel tew de lei, ’ngkeu de lei, kikeu de lei bam. Ala pe da, keu lau ze ku da, keu lau ze ku da, da pe lei pe si de keu, keu, keu sang ching nui, ke. Ngam de, aige, lang kang di zene, ya, kikeu de lei, kikeu de lei be da, pu te ’ndai, keu bam rei sa, ya. Oh, ya, ya, kempang di de sui. Ni kua sei lei na i keu lak da ra bu. A kempang di da ga i keu sang ta me. Anui lei ni tau ai ka. Mi kun peu mi ham, mi kun i mi ham ni be kedeipeirei lung hereu lei. Anui gu journey ga success tew lei zena. Rechi de lung lei na, kacha, seu bam du seu mak run, de, ngai sui, ngai sui ki lei. Apau de challenges de lei ringting ga. Mi hangkatpeu, hemeupui rasam ni rang rei lei. Hemeupui de, pa gu ringtu du complain te ku. Mra ma sui, pegei ramme, pegei ramme ’ncha le tam ri pa na ma, pegei ’ncha le, cha pegei peri, pe ga. Zi, zi, zi. Tanne bere ta chang kelu lu. Aiga, na kema, hemeupui da, a gei hang tewbe da, tew mau ne. I a gei da ’nsa ma lei. A kuak tewbe da, a kuak da ’nsa ma lei. I kaningme tew la ka. A su teloibe peu da modify tew wang da de lei da wang lei ko. Wang dege. Hai. Ai da a kuak da, a put da, heseu ’ntew na. A kamra wang ai a ngam. Hena, kelo du kelo la, kate zebe de a kuak ta lang lei, a put ta lang lei, a gei ta lang lei de, wang lei ze ku. Wang dadege. Zim tak tew la sui dege, lat tuan lo, haibe sa de ni. Pegei lat duak, ta lu tingse si ge ta pa pe ze. Tingse ne, hang ze be ga complain su de de. Tei, a seringgi, be de su tingse pu be da da. A lei, a lei. Nang kangme bu gu dai ge pu, man ne ramme tu ne pegei de. Duk lui be ko. Hebe dadege, pa lung dai si lak ti de, wang ne kup kai de lau, de rang da ta lei da. Ringting a ne mantau du compare te gu ma lei. Haimena mi ’nzie reu ra lei, mi ringting kat kat peibe. Hangkatpeu ne dukan tewbe du tew de lei, hangkatme seube ze. Kau kau tew bam le su du, Tingwang ne talent kanzibe rasam ra gum ze, mi hang, mi hang, mi hangsam du ketei rabe kau, hangsam du rau rabe kau, hangsam du preaching tew rabe kau, hangsam du ning rabe kau, Hera gu kela ze, kecham, kecham bam lei. Apau ramme leine ge da tew lu ze, anui lung tew rechi ze, apau leine ge kedeiperei sui gu ga kama ka, Hera benai helam ze anui lung ke lei. Somai pa ba tingkum ze, a gum tew ke lei, che ze. I a gu sampem ze pi du dam mak ka, i rang mei ni ba che ze, i rang lei. Aramme, nangnui se ze, pau sam ze, kingzun, aibe ziegene, tuakeu de lei. Anui tingkum ibe wang ze, anui sui ze, anui lu ke lei. Nekau, nekau kedeiperei ge, kacheu rasam siabe wang mui de lei, wang mui de lei be ze hingrim su ke lei. Lamane apau ge rawai ni be ze de, apau ge rawai ni kau de lei, Hera re tu wang da, Hera re ma lei, Hera re ma lei, apau kedei lei kesui lei rang lei, tinggîm si lei kesui lei rang lei. Apau ramme leine dege, nggi ngam lu ze, le ngam lu rabe za, mi lung tew resi lu da, Hera benai bam tip rip bamme ne mak ka mâ keda ba chang lak lei. Nekau, nekau nang ning ma lu du sang lak lei. Hera benai anui kat tik tik lu bam di zena, mak di zena, pau zena, nekau 2022 perabe tingkum ze, anui sui ze, reseda ze, renga sai ze, Hera gu ngua bei zai, nang gu office ga tâtew bei zai, nang hangge responsibility peibe. Hera ne, nang gu ringting ke ga tew ra tewbe zai, sui ze ngua lau. Hera mename, anui langbe dai mai sang dege heguangme ra ma di ra ma anui kelum lei. Mâ ke mai nsang dege anui mission tedeu ra ma anui kelum lei. Zai kakamai nsang ge, anui heraki tew su lu ze, hera zu tuâ ze, bam ra benai, herakiangna zai nu mak tew tew mi tew ramme ze, anui a tâ nsangme ge, nangnui hang kelum ze bam lei. Nangnui tâtewme ramme, business tewme ramme, somai pa dezaine, kedeipereime ne mak ka, anui transform tew lu ze, nam mâpui tinggumpui gene, ’mpeuma tew gum ze, anui limsu ra hangge, anui haimena keda ki lei. Aigene lui ma lei, a Paul ne rang de Corinthian gum ze, glory, pengêudibe gu, tâ tat ra hang ziegene, anui lung anui du tew ki lu lau se de lei. Pa ne tingka kepiebe gum ze, kedeiperei ge Hera ne wangkeube mai zaine, anui si ze, ’mpeube gum ne limsu ra hangge, anui ringting transform tew keli lu ki lei, tew resi lu ki lei. Chipau mai de nalangbe mai de lei. Chipau mai hang ziegene, anui be sam zene, mi haimena du penui lei, mi haimena re pe Hera ne hingnam mai lau. Amen.